hantavirus, a cruise ship that was traveling from Argentina to Cape Verde. Kule ship kuthiwa bekunabantu 150 and then 2 people passed away. One is in hospital here in Joburg. So let's take a look at this virus. Yintoni le hantavirus? What is it exactly? How do you get it? Kuthiwa ke le hantavirus iphuma kumagundwane ocwethe ngodibana nomchamo wawo okanye umoya wawo or isaliva salamagundwane. Abanye ke bathi le virus ayosuleli from emntwini to emntwini, isulela from eligundwane to emntwini. This is very concerning because thina kudala sahlala namagundwane azange saba na virus. Dala amagundwane ayajikeleza musapha elokishini, amagundwane siyawazi siwaqhelile. Ngawaphi ngoku la magundwane bona banawo aba bantu la agulisayo? Because thina wethu amagundwane awasigulisa awalumi futhi amagundwane wethu. Ndenye into concerning why aba bantu bebesuka kule ship Argentina to Cape Verde, why kumele baziswa apha kuthi bezingekho ezinye indawo nabethu nani bengadropwa kuzo base bazobekwa apha kuthi? I-government yalapha iyazazi izibhedlele zethu uba zinjani neekliniki zethu. Bangase bazogembula ngathi igembuli ngoku bagembula ngobomi bethu ngale nto. Xa bezawuthi ayosuleli from emntwini to emntwini bayazela phi bona? Kuthiwa kune-cases iyasulela sometimes but that is rare. So what if lo rare ke ufikile sivele sosuleleke thina kugembulwa ngobomi bethu ngoku apha? Lo ne-COVID yaqala kanjalo kwathiwa sanupenika baziswa abantu kwavulwa i-airport kwavulwa intoni bangena bazangena ii-tourist. Thina sizihlalele emikhukhwini yethu, thina sazazi apho siyakhona. Zangena ii-tourist zisiphathele i-COVID sabagula abantu. Yintoni ngoku le baphinde bayizisayo ngoku le hantavirus? Baqine iintloko bayizise kuthi. Umthomsayo le hantavirus kuthiwa ziqala kancinci, ziqala ube ngathi uphethwe yi-flu and then affecte ii-lungs, ibuye affecte ii-kidneys. Kukhona ne-internal bleeding, abdominal issues, ibe nee-low blood pressure. Le into ayifunekanga ithathwe kancinci bethunana, le into inzima inkulu, le into ayifunekanga ithathwe kancinci. Nangoku kufika i-COVID kwakuthiwa masingabi worried, yaze yathini i-COVID yaqhuma yagcwala ilizwe lonke. Nangoku kuthiwa masingabi worried. Njani singabi worried? Kuziswe le nto singayaziyo. Yoba impuku thina siyazazi, kudala sahlala nazo azange sagula zizo. Zezitheni ezi zigulisayo, zisuka phi? Kutheni bezisa abantu abagula ngento esingayaziyo apha? Abantu abenza ezi decision babekho bacingele thina abantu bazihlalele emikhukhwini. Asizuli thina apho siyakhona, asihambe sikhangelana nezifo ezinzima, sizihlalele emikhukhwini. Basicingele thina abantu bama ezikliniki imini yonke uhambe uyofola ukhangela uncedo ekliniki. Abasicingeli nje at all. Elizwe lethu indawo yodlalela i-playground lena. Yho hayi. Start with breaking news this evening, and that is that South Africa's health department says a British tourist is being treated in hospital after a suspected hantavirus outbreak on board a cruise ship. 3 people are known to have died on board the vessel. The British man is said to have fallen ill while the ship was travelling from St Helena to Accession Island. His laboratory test results came back positive for hantavirus. Well, the Foreign Office has just released a statement saying we are closely monitoring reports of a potential hantavirus outbreak on the cruise ship Hondius and stand ready to support British nationals if needed. We are in touch with the cruise company and local authorities.